Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus. Zoo siab nej tseem los koom kuv nyob rau thaum tag kis sawv ntxov no thiab. Qhov kuv yuav coj peb mus rau nram hav no ces kuj yog dej muab liaj nyab tag lawm na, ces kuv yuav coj peb mus saib ua ke nyob rau nram hav rau kuv cov liaj no seb nws ho zoo li cas thiab dej loj npaum cas na, ces peb sawv daws mus ua ke na. Kuv cov liaj nyob rau nram kwj ha no ya tag li lawm na, ces kuv thiaj li coj peb sawv daws tuaj mus saib cov liaj nyob rau nram kwj ha no na. No ces yog kuv cov liaj ntawd na. Kuv twb ua tau ob xyoos peb xyoos no lawm na, ces kuj tsis ua cas tab sis xyoo no ces nws kuj ya du lug li nej pom no ntag na, cov phooj ywg na. Nej sawv daws caum kuv qab los nram no peb yuav mus saib nram hav no thiab. Kwj ha yeej to tog li nej pom no na. Cov nplej los yeej pw tag li nej pom no thiab na. Cov nplej no ces nws kuj yog twb pib xiav zom zaws lawm na cov phooj ywg na. No ces kuj yog ua nrov nrov ces kuj pib xiav zom zaws lawm na. Ces nws kuj raug dej muab ntaus ya tag pw tag li no lawm na. Tsis pom qab hais li lawm na. Yus lub neej no yog tej no ya tag thiab ces tsis tshuav dab tsi li lawm na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Kuv cov liaj ces yeej yog cov li nej pom no xwb na. Qhov no rau nram hav, kawg nkaus nram hav no xwb na. Ces kuv yog tsib rau zeg li, yog ua ces kuj tau 10 ntau hnab txog 20 hnab thiab na, tab sis nws kuj raug ya tag li no lawm na. Nej saib seb puas pab tu siab cov phooj ywg. Tsis pom qab hais li cas li na. Tuaj txog ces pom zoo li no tag lawm xwb ces kuj ntsia ntsia, pem ntsia ntsia ntag tag ces kuj tsis pom qab hais rau leej twg li na. Ces kuv thiaj muab thaij rau peb sawv daws tau pom ua ke no na. No ces kuj yog nyob rau lub zos Tiaj Tsawb, nyob rau sab Nyab Laj teb, nyob rau lub tỉnh Điện Biên, huyện Mường Ảng, xã Ảng Tở. Lub zos ces yog zos Tiaj Tsawb na. Lub hav no ces ib yog xyoo ces kuj loj thiab, tab sis kuj tsis npaum li no na. Ob xyoo tag los ces nws kuj los tab sis nws kuj los tsis txog saum no ib zaug li na. Tus kwj no kuj yeej loj kawg ces nws yeej tsa ntsam tus kwj lawm xwb, tab sis xyoo no ces xyov cas yuav zoo li no li na. Loj tiag tiag li na. Saum cov liaj no los ces yeej dej yeej puv nkaus los mus li no na. Yeej tsis tshuav ib qho li na. Kawg nkaus rau ntawm qhov ntawd na. Tej no ces nws yeej pib xiav zom zaws lawm, tab sis nws kuj raug dej muab ntaus piam tag li no lawm na. Xyoo no ces tsis tau mov noj lawm lauj. Ces kuj ua tsaug ntau rau peb tsoom saib txhua leej txhua tus na, ces kuv kuj coj peb los saib me ntsis li no, ib yam li qhov nej pom no xwb yom, ces kuv kuj yuav thov xaus kuv qhov video no thiab, ces peb mam li sib ntsib rau lwm daim video tsuas ntxiv nyob rau daim tom ntej no na. Thov ua tsaug ntau.